Ini yang masih banyak ya? Ada ya, saya nak kota tentang kota nasi, kota nasi. Ini apa? Luas. Mate tu bayan le, dikit le. Udah ya. Ini kan si binjilan jaya mana ya, Mas? Tongka dipakai payo memang kasa. Enak tahu. Terus dapat lah, satu kori di bengkel. Thank you. Yo. Like, comment, and subscribe. Toraja Unik. Yeay!